Yatlubu minhu ay yukhrijaka min halatin liyasta'milaka fi ma siwaha. Walau aradaka lasta'malaka min ghairi ikhraj. Jangan kamu tuntut dari Allah bahwa mengeluarkan akan engkau dari satu hal untuk mempergunakan lé Allah akan engkau pada barang yang selainnya hal. Maka jikalau berkehendak oleh Allah akan engkau, niscaya sungguh geupergunakan lé Allah akan engkau daripada tanpa geukeluarkan dari hal tadi. Jadi, inti jih, geutanyoe ureuëng arif, geutanyoe hamba nyang ka arif, nyang ka hadrah, huzur até serta Allah, jangan meminta pada Allah supaya Dia mengeluarkanmu dari suatu keadaan kepada keadaan yang lain. Karena sekiranya Allah berkehendak demikian, maka tentulah Allah akan memasukkanmu dalam satu keadaan tanpa mengeluarkanmu dari keadaan sebelumnya. Nyan maksud jih. Jadi, geutanyoe dalam udeb, adab ngon Allah, iktifa bi ilmillah wal istighna bihi amma siwa. Cukup geutanyoe deungon peue geuteupeue lé Allah keupada geutanyoe. Allah kan geuteupeue deuh kalon geutanyoe geuteu'oh kiban kondisi hamba. Nyan Allah geuteupeue kondisi geutanyoe mantong ka seb tanyoe. Bék na reuncana upaya bak geutanyoe talakée bak Allah beu geupeuteubiet tanyoe dari kondisi nyang kana untuk geupeutamong lam kondisi nyang laén. Karena meunyoe Allah berkehendak, adak hana geupeuteubiet pih jeuet. Keuneuk bi kiban nyang heuet tanyoe hana meucé geupeuteubiet. Ha, meusti tanyoe keu kondisi barokon tukang becak. Ha, kondisi tanyoe tukang becak. Tingat tanyoe sang hana meujan tabloe honda saboh meunyoe gadoh tatarek-tarek becak. Lakée bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn bék lé kondisi tarek-tarek becak." Ha, beumubah status lah bacut, beuna peuningkatan. Ha. Nyan han geubi nyan dalam ilmu tasawuf. Karena Allah meunyoe keuneuk bi honda tanyoe, hana meucé beugeuteubiet tanyoe daripada status sosial tukang tarek becak. Ada, sabab ada tukang tarek becak, jeuet cit, ék cit na keumampuan jibloe honda, nyan meunyoe keuneuk bi rezeki lé Allah. Keupeue nyang talakée bak Allah, beugeuteubiet tanyoe dari saboh kondisi, beugeuistikmal geupakée bak kondisi nyang laén.